Djasabra den oranan di dos or di madrugá pa sùit di Royal Plaza na Weststraat, un adikto ambulante a hinka un mucha hòmber den lomba ku arma blanko esta un kuchú i a bandoná e sitio. Algun persona ku a mira esaki mesora a informá sentral di polis di e kaso aki i a despachá unidat di playa na e sitio. Tambe a informá ambulans di e kaso aki. Na yegada di polis a haña informashon di kende mas o ménos ta e sospechoso ku a hinka e mucha hòmber. Mesora a start un búskeda te asta den Ranchostraat, pero no por a lokalisá e sospechoso, e adikto ambulante. Paramédikonan a brinda asistensia médiko i a transportá e mucha hòmber pa hospital pa tratamentu médiko avansá. Rishèrsnan a keda notifiká di e kaso aki. Djadumingu madrugá nèt dilanti di Caribbean Overseas situá na Scotlandstraat, un persona koriendo un Hyundai a pèrdè kontrol den e birada skèrpi, baha kaminda i a bai pega bou di un container. Sentral di polis a keda informá di esaki i mesora polisnan ta presentá na e sitio. Aki a enkontrá ku e outo pegá bou di e container i tin un persona heridá. A solisitá unidat di ambulans pa presentá na e sitio i na yegada di paramedikonan a brinda asistensia mediko na e persona heridá. Polis a tuma dato di e aksidente aki. Djadomingo tardi a keda registrá un aksidente riba e kaminda di Washington pa Bubali. Aki ta trata di un hòmber ku a pèrdè kontrol ku su Honda Fit baha kaminda i despues bai dal den e tráfiko kontrario ku tabata biniendo for di sùit. I mesora unidatnan polisial komo tambe ambulans ta keda dirigí na e sitio. Na yegada di paramedikonan a brinda asistensia mediko na e hòmber i na final polis a tuma dato di e aksidente. Djadomingo pa mas o menos shetor di anochi, sentral di polis ta wòrdu informá ku lo tin un hende hòmber bentá abou banda di kaminda riba e kaminda di Matibidiri. Mesora a despachá patruya di Santa Cruz na e sitio i tambe a notifiká ambulans di e kaso aki. Na yegada di patruya ta bin enkontrá ku un hende hòmber ku no ta duna señal di bida. Na yegada di paramediko a informá ku no por hasi nada mas pa e persona. Mesora e agentenan polisial na e sitio a kuminsá pone outoridatnan konserní na altura pa kuminsá un investigashon i saka afó kiko por a pasa ku e persona ku a ser enkontrá sin bida. Pa ocho ora i 35 di anochi dòkter Taxier ta konstatá morto di e persona i na e momento ei no haña ningun identifikashon. Pa djaluna atardi Kuerpo Polisial di Aruba a logra di identifiká e persona ku a fayesé na Matibidiri. Ta trata di Sergio Maduro di 44 aña di edat. E kaso ainda ta bou investigashon. Kuerpo Polisial ta hasi un apelashon pa es ku sa algo òf a mira algo yama na e tiplijn di polis kual ta 11141. Djamarsa nochi riba e camina di Turibana a sosode un accidente unda un dama chofer den un Suzuki a bay dal semi frontal contra di un Mitsubishi. Debi na impacto dos persona den e Mitsubishi a keda levemente herida. Ta trata di dos hende di edat. Mesora ambulans i polis a keda dirigí na e sitio i na yegada di paramedikonan mesora a brinda asistensia mediko na ambos persona di edat i despues a transportá nan pa hospital pa haya tratamentu mediko avansá. Na yegada di polis a bin haya sa ku e hóben tras di stür di e Suzuki no tabata tin reboweis. Polis di tráfiko tambe a presentá na e sitio i a tuma dato di e hóben i e de aksidente. Djamas madrugá a surgi un kaso kaminda un famia traumatisá na Turibana a wòrdu menasá ku arma di kandela momentu ku vários agresor a presentá nan kas. Mesora unidat polisial a keda despachá na e sitio i segun informe risibí na e sitio tabata tin menasa ku arma di kandela tambe tabata tin tiramentu di baranka. A papia ku e habitantenan ku a informá ku no ta e promé biaha ku e menasa aki ta tuma lugá. Polis a tuma dato di e kaso aki i a pone outoridatnan konserní na altura. Djamas madrugá sentral di polis ta keda informá ku den Havenstraat nèt patras di Renaissance Hotel un persona hóben koriendo ku su outo a bin for di pariba pèrdè kontrol, baha kaminda i dal den un palo di lus. Mesora unidatnan polisial a keda dirigí na e sitio i na yegada di polis a tuma nota ku e hóben no por a para riba su dos pianan. Momento ku a hasi tèst di alkohòl a konfirmá ku su persona ta bou influensia di alkohòl. Mesora a detené i a transport'é pa warda di polis. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia.